Building and Others Constructions Worker Union pen Council Foundation Day kechelongdun. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency keparlo Satgang ahithi adunghet along kedo Building and Others Constructions Worker Union asai hem along adap porphai throksi ra achitim apor mesen pen ingdeng 74 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day kechelong pon. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi along kechelong pon asonthotsi Building and Others Constructions Worker Union asai hem along ta mesen pen chelongdun. Bangso kechelong pon along Ru Semson Sing Ingti, Khorsing Bey, Seng Rongpi, Angelo Terang lapen Sarsing Teron, Habe Langkung alanglitum aphan ansitame chikimo pado pon. Maiphu Jagat Tisso pen lamthe kejai pon ke Ru Semson Sing Ingti akai alamo ansitame than pajirmi ponlo. Lapen puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MACs kedo-an lapen kethe keding arat kedo-an lapen anparta Karbi Anglong arat atok ano kedo-an atum aphan ansitame Building and Others Constructions Worker Union ansose kepangtang nangji aphan ardi nangpidun nangji pura choningri pado ponthu. Lapen nelitum labangso asai hem along Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day kechelong pon pining pensi kechelongdun kechengsi lang lapen non ephrang kevangjilang ke ansose alir alon kepi ponji aphan sitame bor-i ponthupo puta Advisor Pratap Terang pen lamthe pachini pon. Bangso kechelong pon along kachetongdun Maiphu Jagat Tisso, bidisar Dhunison Kramsa, VP Chandra Terang, Legal Advisor Pratap Terang, lapen klemrapet abangphu bangpi atum an chetongpet pen mesen pen bangso Council Foundation Day kechelong pechun pon. News Desk Report, News Headlines 24/7. All Karbi Anglong ilitum Council Foundation Day pu laso kalitang atum aphan ponlo, ilitum la Building and Others Construction Worker Union ahin pen kami paklang lo. Si pining si nelitum labangso office sitame nelitum sai hem sitame pining si kechengdun chenglang, asong ta pining si pajapdun lang. Lasi non ephrang kevang ilitum aphan ta kethe keding atum CEM, EM atum sitame nangcherap nangchetodunji aphansi choningri parpiklo. Lasi ansose non labangso sai hem sitame ardi nangpidunji aphansi CEM Tuliram Ronghang aphan ta. Goi pen itum West Karbi Anglong District Committee Headquarters along pini lapusonsi ningkanvang tame nangkibom vangbom pen ba lapuson palon ponbom ba chikimo ponbom pu adim along pini puthot nelitum sitame labangso adim along kachikimo kapedo pon. Ingdeng 74 along nelitum ta kechengdun puson si theklonglo. Si aphrangsi kachoro kangtung di ke lake pi pulo ma pulo tangte alangli komat abang pulo pulo tangte lake ilitum aphan council mat, council nangkevanpi cheng mate ilitum aphan nangkekim nangkerak pi tekang cheng abangphu alangli akehai Semson Sing Ingti hai alangli pensi kadokave nangman nangplang pensi pini arni sitame alangliphi kedodun lapen kedunthu abangphu pini arni nangkibom atum sitame nelitum alangtum aphanta kachikimo pon pedo ponlo lapen ansose nelitum labangso a construction aphan angsong pen tame nangkacherapdunji ba nangkachetodunji aphan nelitum ahin pen ta kachoningri pon ta nelitum kedo laso abang ta. Chok. Pining pensi nelitum labangso Building and Others Constructions Worker Union pu nelitum dak Satgaon Headquarters District Committee pen nelitum dak kangni pon. Nelitum kachesik mate kachedang. Lapen ansose nelitum non ephrang kepangdang ponji aphansi nelitum kachesik pon lapedo. Si ansose nelitum aphan nangkacherap nangchetodunji aphan ta nelitum kadokave kethe keding atum aphan ta nelitum choningri pon pedo. Building and Construction laso asai hem along nelitum la Council Foundation Day mate pini longri kachelong cheng laso arni katalon pon along nelitum apor ateng pen aji dong ther pen nelitum Labour and Other Construction pu ahin pen kurvangthu pajir-iklo. Lasi ahok lo tema ilitum ta emahang kethek ason thakthaksi ilitum alongri amahang kethek aninglo, pini abangke longri kelong cheng pu lasi kadokave nelitum dede anuttin a-Karbi arat ta laso abangke katalon ponji abangke kenangsotlo, lasi laso pachetondunsi nelitum ta la Building and Other Construction West Karbi Anglong District Committee ahin pen ta labangso asai kedeng ponlo lasi. Labangso asai kedeng pon along nelitum chikimo pon ingtung, mate chikimo pon lake nelitum dak Rongkhang along kethedun akehai Sir Karlitang Seng Rongpi, anpen akehai Sir Professor Angeles Terang, anpen akehai Sir Khorsing Bey, anpen dothulang, ilitum along dothulang kechengsi along Karbi Anglong labangso amahang kethek along chairman mate maiphu, kachekrongdun abangphu Sarsing Teron Habe Langkung, alanglitum aphanta ilitum kachekimo pon pado pon. Lasi lason thakthaksi ilitum Rongkhang havar along mane laso kethedun pen ilitum ning karong pen labangso arni chehoksi, labangso kethe arni chehoksi alanglitum aphan ilitum chekimo pon mate ahirjume chohang ponlo. Ephrang keme keklem kedam kekhi kerok along alangtum ta arnam arni along pen ilitum aphan hirjume nanghang pipo pusi nelitum ning thesi nelitum bangso asai pen kedeng ponlo, kardom.